Hla number 18, Hosanna, Hallelujah. Man loin in kilkhawitu, man loin damnak in pek. Man loin a sunglawi bikmi Fapa in pek. Nitin ih kan ṭulsammi kan tlin thiam lo tiang in pek. Hlawhtlinnak le nehnak in petu Bawi na si. Ka thlacamnak aw in pe ding, ka kawh tik caan ah in sawntu, damlonak ka tuar caan ah in damter. Harsatnak le buainak in in cim caan ah in bawmtu, a sang bik ah a um ko nain zawn in ruattu. Ziangso maw ka hi? In ngaihsak ih zawn in ruat. Ka phu lo, ka parih na ṭhatnak hmuahhmuah hi ruangah le vangah ti ding pakhat te hman a um lo. A zate in na duhdawtnak le na zaangfahnak. Kan simsawn hlanin Pathian hmaiah kun tlang uh si. Biaktlak, sunloih thangṭhat tlak Pathian nung le thianghlim, na duhdawtnak le na zaangfahnak tla na fahniang le te pawl in coter ih, tuisun ni ah Bawipa, sun ni vu tein kan um, kan tlan, kan tuah, kan ṭuannak ah Bawipa, phun harsatnak tampi lak sung khal ihsin nangmah in in kilkhawi ih, tuizan caan ah na fale minung hiti zat rori biakinn khat ṭhepṭhep in nangmah lo sunloih, nangmah lo thangṭhat dingin le Bawipa na thu hal ih ruangah hi zat in rak ko khawm kan hmuh tikah kan lung a awi tuk. Bawipa, lungawi thu kan lo sim ih na hmin thianghlim kan lo thangṭhat a si. Tuizan caan khalah Bawipa kan Pathian, nitin tein tuah theinak, ṭuan theinak, thazaang cahdamnak tla in pek ih, cumi lak sung ihsin Bawipa, kanmah le remcaan tawk te na hmaika ah kan rak keng, in cohlang sak hram aw tiah na zaangfah bawmnak lo dil in rundamtu Jesuh hmin in thla kan cam si, Bawipa kan Pathian nung. Amen. Hmaisa, hiti vekin sunglawi zet caan ṭha in petu kan Pathian hmin thangṭhat um seh. Amen. Zapi thlacam rualnak caan kan hmang ding ih, cumi hlante ah Pathian thu hmunkhat mi siarnak ka nei ding. Filipi bung 4 cang 6, Filipi bung 4 cang 6. Ziang thuhla hmanah dawnhar in um hlah uh. Thla nan cam tinte in nan ṭulmi cu Pathian hnenah dil uh. Lungawi aipuang tein dil uh. Lungawi aipuang tein dil uh. Thlacam dingin Pathian thu kan hmuh tikah thlacam uh, thlacam uh, thlacam uh ti si i, curuangah cun tuzan ah hin Pathian hnenah thlacam rualnak kan nei ding i, pakhatnak ah lungawi thu kan sim ding. Tusun Crusade sunzirh a nikhatnak ah 200 leng Bawipa in in hruai khawm i, Pathian hnenah lungawi thu kan sim ding. Ticun a pahnihnak ah thaisun, tuzan siseh, thaisun siseh, caan kan hman peh dingmi pawl hrangah Pathian thluasuahnak kan dil ding. Pathian thu hi a thluasuahnak hriak thihnak thar tel lo cun head knowledge men, thluak hriatnak theihnak men a si i, thazaang a um thei lo. Nan Bawipa in ṭongkam khatte kan speaker, ṭongkam khatte a hman khale kan damnak ah a tling thei. Curuangah cun Pathian hnenah nasa zetin kan siapa khal Bawipa i umpinak, tihdamnak khal siseh, a tlangrai a khuh khal siseh, a dam vivo theinak dingah khal siseh, caan tluangte hman theinak dingah le Pathian thlarau bomnak kan dilsak ding. Culawng cu si loin biakinn khat ṭhep ṭhep tusun ah 200 hnak i tam kan ra i, thaisun ah cun a let tiang biakinn tleng lo tiangin Pathian thu duh hi um thei sehla, feh khawm thei sehla ti hi a duh um zet i, curuangah cun Pathian hnenah kan dil ding. Pathian thu tihal rilrawnnak kan dil ding. Kan tihal cun min tidai in ding kan hawl tengteng. Curuangah Pathian thu ngai duhnak, kan thutak ngai duhnak kan neih cun bang khal kan thei thei lo. Curuang kan duh zong kan hawl ṭheu vekin nasa sawn i tam sawn i mi an rat theinak dingah Pathian thluasuah kan dil ding. Cun kan crusade sungah kaihkhih ton theinak le phunphun harsatnak, baibahnak um thei hmuahhmuah lakah Pathian kilvennak kan dil ding. Cun hi crusade hi kan theih dah lomi thu kan theihnak men si loin Pathian thu ah Pathian duhdan i ṭhanphoknak kan neih cio theinak dingah Pathian hnenah kan dil ding i, kanmah i remcaan dandan in a duh kan to ding i, Capo hatah ngai duh i ra kan si lo i, Jesuh Khrih le a Thuthang Ṭha ruangah biakinn i ra kan si bangtukin kan ṭulhainak cio a bang aw lo men thei. Sihmanhsehla nangman in tongtham hram aw ti zaangfah kan lo dil. Bawipa, kan speaker khal siseh, minung a si ruangah cau thei a si i, bang thei a si. Zaangfah ten na ming sunlawinak dingah a hmurka, a leili awka nangman hmang sal aw. A thar in hriak thih awla milai in kan sim le kan theihter ṭul loin Lai Christian Fellowship le tuzan i a rak khawmtu lamhla lamhnai kan ṭulhaimi rori nangman na theihter i, kan ṭulmi ah Bawipa amah hmangin in sim thei ding le in forh dingin zaangfah bawm kan lo dil ih thla kan cam. Bawipa, cu lawng cu si loin thaisun ah khal, thaizan lamah khal zarh khat sung peh ding kan si. Na Thuthang ṭha ngainak ding caan kan tuahmi ah hin kannih cun zohman kan hip khawm thei lo. Thaisun lamah khal tu sunnak ih tam sawn khawm thei sehla, Thuthang ṭha ngai duhtu nei thei sehla ti hi saduh kan thah. Curuangah cun mipi thinlung ah ngaicaknak, thutak duhnak, thutak hawl duhnak, tihal rilrawnnak in pe cio aw tiin zaangfah kan lo dil si. Bawipa, hi crusade sunglawinak cu milai ah a um lo, nangmah a um si. Thu ih phuang aw ṭheu na si ih, thu hmang ih thazaang petu le thu hmang ih nun sim ṭheutu Pathian na si bangtukin, Bawipa, na Thuthang ṭha theitu hmuahhmuah in kan ṭulhainak zawn cio ah nangman in tong in tham ih, fehsan dingmi sual nei pawl in kan fehsan ih, Bawipa, hlon dingmi pawl kan hlon ih, kan nunnak ngaingai ah na duhdan ih kan nun ah hin thleng awknak a um theinak dingah kanmah lam cu sangka kan ong, kan ṭulnak zawn cio nangman in tong in tham hram aw. Na hming sunlawinak dingah na thu hmang leh sal aw. Bawipa, hi crusade sunlawinak cu nangmah na si. Satan cun cang thiam sehla cu hi crusade khal hi cancel hi a duh zet ding. Sihmansehla nang cu ziangkim tlun ih thuneitu na si ih, hi crusade sungah natnak in siseh, a dangdang baibahnak, harsatnak ton theinak phun zakip lakah in kilhim zo bangtukin a ra dingmi ah khal in humhim hram aw. Kan hnenah Jesuh Khrih sunlawizia in theihter sal awla, na hming sunlawinak na thu hmangin phuang suak leh hram aw tiin zaangfah bawm kan lo dil si. Tuzan ah khal kan speaker a cau zet, nangmah rinsan in pulpit par a ding leh ding, na hnenah a lo dil rero mi kha a tak rori in Bawipa a thlacam dilnak le mipi in kan duh ih kan dil kan aunak nangman in theihsak in a hmurka hmangin na sunlawinak phuang suak leh hram aw tiin zaangfah bawm lo dil in Jesuh Khrih hmin in thla kan cam kan Pa, kan Pathian. Amen. Hla nambar 19nak. siatnak dingin khawkhan a nei lo. Ṭhatlonak tuahtu Pathian, thilsual tuah thei Pathian, kan hrang a tuahmi cu amen. Fale hrang ṭhatnak lawng ruattu Pathian, fale hrang ṭhatnak lawng ruattu Pathian. Kan hrang siatnak dingin khawkhan a nei lo. Ṭhatlonak tuahtu Pathian, thilsual tuah thei Pathian, kan hrang a tuahmi cu amen. Pathian sunglawi seh. Te caan hun la ve lawk ding i, kum 8 maw kum 9 maw kum 10 hrawng ka si lai ah hin sayapa hi kan inn ah crusade a rak tuah dah i, cumi le tuilak hi a liamcia kum ah Zangiat ah khan a rak nei i, i zuauhzi te cun ka hmu i, khami le tui karlak hi a kum ziangmawzat rei ngaingai si i, tuiṭum ah cun kan thupi vekin zalen takin kan hmuh kan tong a thei hi a sunglawi ka ti i, khalai ah ka manmi thu te cu um nain ka run rel lo mei kei. Amah sayapa in ṭul a ti si le run rel le sawn ka hngilh dah lo law law khai mi thu te kha. Kha bang lai ah cun nauhak te kan si i, bawngbi te hi kan hruh maw aw ti hrawng khi si. Tlai niar niar i pawl phem phem i kan vah lai kha si i. Cule kha bang lai cu theih vekin tu lai vek a si lo i, kan tai hrawng ah hi makibak hrik hi bawr i bawr ṭhiai ṭhiai neih lai caan fang kha si i, ka hngilh dah hrimhrim lo. Pathian thu ruang kha kha si i, cule tuiṭum ah Pathian thu ruangah hin tihin kan hmuh thei hi a sunglawi ka ti i, ka ditla riam timi te kha ka vun sim duh. Asile tu ah cun Thuthang ṭha le kan speaker sawmnak ah kut beng in kan hmuak tlang pei uh. Kan follow-up program zan khatnak Pathian lam in hruai camping thaw cun a zarh hnihnak a si. Kan rel zo vekin tuisun thuzir Pathian in hip khawm tlang i, hitawk hmun cu hnaṭuannak hmun a si. Lailam lo thlawh bangin tuisun cu ka cawl um ke ti huaho ngah lo. Pu le hnuai i hnaṭuan kan si tikah hrekkhat Thuthang ṭha ngai duh zet nain hnaṭuannak ruang i ra ngai rem thei lo kan um. Asinain leilungpi ṭhansohnak in a kentelmi Khristian hrang khal i thil ṭangkai zet online ihsin kan thu hitawk hmun i kan ra ngai thei lo hmanah ngai dingin kan media lam pawl in felfai tein in rak tuahsak i lungawi um zet. Cun tuizan ah minung hiti zat tla kan tongkhawm aw thei. Cule pakhat thupha run cawi ka duhmi cu tuisun nai 3 tiang zir ding kha pahnih le khuai tiang lawng kan zir i ka khuh deuh lutuk i mipi hmai khuh rero cing i din kha ka lo hmasong tuk i curuangah a si. Hi khuh hi ka duh lo viau nain khuilam sin maw rat ka thei lo. Ka parah thleng ta cu si i, sinain Pathian in tidam vivo dingah ngai sehla, curuah tuizan tla nuam nai ten, ticet co ten kan ṭong ding i, in theithiam sak uh ti kha hmaisa ka run rel duh i cun tuizan ah hmel thar tete tla kan lo hmu, kan lungawi ngaingai. Pathian thu duh ruangah hnaṭuan bang zet hrekkhat tla cu zan reh ei lo i hnaṭuannak a sir a lan tla nan um ding ka zum i, Pathian thu duh ruang i hi hmun kan ra thleng thei hi a sunglawi lutuk. A hleice in mi ram mi tlang ah um khal nung na, Pathian duh lo mi pawl hrangah cun mi ram mi tlang thlen cu sualralnak, duhdui nunnak, nu le pa thawi um lo tikah cun mino rual um khawm deuhnak si tikah mah thu thu te sawh ti i duhtawk i vah hloh theihnak a si. Zohman by force in kan kai tang aw thei lo. Sihmanhsehla Thuthang ṭha in in kai tang ih hi hmun in rak hruai thleng hi khuiram kan thlen khal ih Thuthang ṭha in in dawi, kannih khal in Thuthang ṭha kan hawl, Thuthang ṭha thawn kan tong aw ti tluk ih a mawimi le duh a nungmi um lo, kan Pathian mithmuh khalah hihi a duh nung tukmi a si. A hleice in mino tete, fala tlangval, pavalai, nuvalai, Pathian thuduhmi vun hmuh awk tluk ih direm thlak hi a um lo. Nan hmel hmuh tikah hin tha tho ngaingai ti kha run sim ka duh ih cun tuikar sung Khristian nun kekar vivo dan ding zan sermon thawn, sunzirnak thawn kan rak fehpi ding ruangah piangthar cia hrang khalah Pathian thu a hleice in ngai bet vivo uh si ti kha ka lo sawm duh si. Le tuizan ih kan sermon dingmi hi khawm tinten kan theih ringringmi, a bungcang umnak thei lo khal nungnah a thu cu kan baihat ding tiah ka ruat ih, Korin kuat hnih bung 13 cang 14 te kha kan sermon thupi ṭhumawknak ding a si. Ka run siar ding. Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak, Pa Pathian duhdawtnak le Thlarau Thianghlim pawlkomnak cu nan zate hnenah um hram seh. Amen. Bawi Jesuh Khrih ih zaangfahnak, Pathian duhdawtnak le Thlarau Thianghlim pawlkomnak cu nan zate hnenah um hram seh. Amen. Tuizan ih kan sermon thupi ding cu Thlarau Thianghlim thawi pawlkom awknak ti thupi hmangin Pathian thu kan ngai ding, thlacamnak kan nei ta pei. Pathian Bawipa, kan lung a awi, tuizan ah nangmah ih cawmnak ding rawl, vanlam rawl, manna hngak in kan tokhawm. In cawm awla kan thlarau nun sungah na duhmi thunung hmangin in bur awla kan dam sung leitlun ah kan sunglam thlarau lungawi zet le hlim zet le cak zet ih um theinak dingah Thuthang ṭha lawng hi kan ṭulmi a si. Kan hnenah uimi nei lo in phuang suak aw. Jesuh hmin in zaangfah kan lo dil, Bawipa kan Pathian. Amen. Hitawk hmunah hi Baibal cang hi khawm tin deuh thaw in thangṭhatnak hla sermon ṭhei kan sak thluh tikah sermon tu a si lo le church pastor in thluasuah malsawm peknak ah in hman ringringmi thu a si. A dan tlangpi men in kan ruat tla si men thei. Tuizan ah himi te ih lak ka duhmi cu Thlarau Thianghlim thawi pawlkom awknak cu nan zate hnenah um seh. Thlarau Thianghlim pawlkomnak timi te kha vun sim ka duhmi si. Hitawk ih pawlkom timi hi a ṭong hrampi Greek ṭong lamah cun koinonia ti a si. Koinonia timi cu nel aw zet ih pawlkom awknak, asilole ṭuantlangnak, umkhawmnak, cangvaih tlangnak, asilole rualpi awknak ti khal ih leh thei a si. Cuti a si ahcun Thlarau Thianghlim thawi rualpi awknak, Thlarau Thianghlim thawi nel awknak, Thlarau Thianghlim thawn rualṭha sinak kha nan zate hnenah um seh, a ti tluk a si. A va poimawh em! Kan pianthar ve tein Efesa bung 1 cang 13, 14nak ah rundamnak thutak Thuthang ṭha cu nan rak ngai ih nan zum tikah Thlarau Thianghlim in amai ta si dingah tacik a lo khen in ti ih Pentecost ni Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah zumtu 120 hnenah a rung thleng ih, cumi in Thuthang ṭha a kar ih Filip in Samari khua ah Thuthang ṭha a va sim ih, cutawkah an piangthar, Thuthang ṭha an rak thei, asinain Thlarau an co cih hngal lo. Piter le Johan an va thleng ih, an lutlunah kutsuang ih thla an camsak tikah Thlarau Thianghlim an co ti kha Samari pawl ih Thlarau Thianghlim co dan kan hmu. Khakha mi tampi in an lak sual ih tuisun ni ah Thlarau a co duhduh rau hmailam ah thla kan lo cam ding an ti ih thlacamsaknak kutsuang ih an lutlun ih kutsuang ih thlacamsaknak ruang ih Thlarau co ding vek ih zero le ruat an um. Kan theih dingmi cu khakha tuisun ni Thlarau Thianghlim kan co dan a si nawn lo. Hi dungthluntu cabu thukam thar ih nganmi a si nain dungthluntu cabu cu transitional period an ti ih thil fumfe ngaingai a um deuh hlan kohhran a rak din pek ih thil a thleng awk rero lai caan ih thil thleng a si. A umdan cu tui kan Kawlram vek si mai. Kawlram ah vun rel sehla nainganzi thu si lo ih cozah fumfe ngaingai kan nei lo kan ti le sual lo ding. Khatlam in cozah kan si, ti khatlam in an ti, cozah fumfe ngaingai um lo. Pakhat ih a ming a suah le pakhat in a el, pakhat ih suah le pakhat in el, khati vek tawn a si ti fukfi thil hnget a um lo. Khavek pungsan deuh in hi a rak feh ih, asinain bung 10, dungthluntu bung 10, bung 11 a rung thlen tikah Gentile hnenah Pathian in sangka, rundamnak sangka a run on tikah hmaisa bik ah Peter in Kornelia te innsang ah home crusade a rak nei. Bible ah home crusade kan rak hmuh hmaisa biknak lam a si. Home crusade a rak tuah ih cutawkah a piangthar thudang ṭha ngaitu pawl an ngai lai rori ah Jesuh ih rundamnak zumnak hi an co ve tein an hnenah Thlarau Thianghlim a thleng cih hngal. Kutsuang ih thlacamsak an ṭul nawn lo. Curuangah tuihsun ni ahcun kutsuang ih thlacam ruang ih thlarau kan ngah a si lo. Damlo tlun le na fate tlun ih an lu tlun ih kutsuang ih thla na cam kha a sual ka tinak si lo. Sinain thlarau co hai seh ti ih na camsak ahcun nangmah kha thlarau pe theitu vekah na can ding ruangah a hmaanmi si lo. Tuihsun ni ahcun ziangtin saw Thlarau Thianghlim kan co ti si le, khir le zuan khal a si lo, kutsuang ih thlacamsak awk khal a si lo, zanlam nai 3 le khuai ah thlarau ra thleng ding ti rak hngah khal a si lo. Efesa bung 1 cang 13, 14nak sim vekin nan rundamnak thuthang ṭha thutak kha nan rak ngai ih nan zum tikah Thiang Thlarau in mai ta si dingah tacik a lo khen. Cuih tacik a lo khennak san cu a ro kan co tengteng ding timi amah khannak a si a ti. Curuangah tuihsun ni ahcun Thiang Thlarau ziangtin kan co ti le rundamnak thuthang ṭha kan rak ngai, zumnak hi ka ta a si ti kan co thei ve tein khami darkar, khami nazi, khami minute rori ah dil kha ṭul nawn lo in Thiang Thlarau in kan thlarau kha a run kom hngal ih in cencilh hngal ih kan sungah Thlarau Thianghlim a rung lut. Cucu Rom bung 8 cang 16nak ah Pathian Thlarau cun kan thlarau ah Pathian fa kan si kha in theihter a run timi kha a takin kan nun ah famkim. Cucun Thlarau Thianghlim cencilhmi ah kan cang. Curuangah mi piangthar hrangah Thlarau Thianghlim dil rero rung aw, i rung cencilh aw ti rero a ṭul nawn lo. Ngaingai cun kan pianthar ni ihsin kan sungah in cencilh. Asinain ziang saw ṭul lai? In cencilh zo, ziang saw ṭul lai? A ṭul laimi cu Thlarau Thianghlim thawi pawlkom awknak, rualṭha sinak, fehtlangnak, ṭuantlangnak cu nan parah um seh. Himi si Thiang Thlarau ih cencilhmi si cing ih nun ro em em a um theih. Thlarau Thianghlim nei zo, piantharnak kha co zo nain Khristian nun ah cak lo em em ih tisa ih buan thluk reromi zumtu hi ti cawk lo nan um. Khakha an pianthar taktak ah Thlarau Thianghlim an neih lo ruangah si lo, an nei ko nain cencilhtu an nei nain Thiang Thlarau thawi pawlkom awknak, rualpi ṭhat awknak an neih lo ruangah a si. Hitin ka vun sim ding ih a fiang sinsin ding ka zum. Minung hi kan cuap sungah an thli a um cia. Asinain kan cuap sung ih ummi thli lawng rin a ngah lo, nitin thli thiang hi kan hip ringring. Air fresh kan hip tam deuhdeuh le kan cuap a nuam ih a zangkhai kan thawthawt a nuam. Innpit sungah sun ih hlawh, thli kha lut lem lomi sungah um awla na thawpit thluh ding, na lu zing ciaiciai thluh, na um a nuam, na luak khal a suak thluh ding. Lengah kan suak hi thli thiangte kan hip hin a hleice in, leilung tlun mifim pawl rak sim dan in ni a rung kah, a rung suah ciah, a rung suak surso ih thingkung le hramkung a run kah ciah khin zan ih oxygen an hnen ih hipmi kha a ra suak ciamam ti si. Curuangah ni suah pek hrawng ih exer lak ih thaw hip hin nasa tukin cianmai hrangah mi a bawmtu si. Cucun kan sunglam, kan cuap, kan thawthawt dan kha a nuam, a fresh ih a zangkhai. Cucu nitin mizan ta ka hipmi kha, mizan ah thaw ka hip zo, tuihsun cu ṭul nawn lo, ka ring men ka ti a ngah lo. A thar ih hip ringring a ṭul vekin Thlarau Thianghlim a thar ih rung luh ringring a ṭul lo nain in cencilhtu Thlarau Thianghlim thawi nitin kan pawlkom awk thar, a tharte fellowship kan neih lawnglawng ah Thlarau lamah kan nun hi a hninghno, a nuam, a zangkhai. Cumi nei lo zumtu cu cencilhnak pakhat men lawng hi cun a ngah lo. Curuangah si nitin Thlarau Thianghlim thawi pawlkom awknak cun hitawk hi koinonia pawlkom awknak a timi hi voikhat ih ṭul nawn lo a si lo. Continuous tense. Ṭul reromi thli thiang na dam sung na hip a ṭul vekin Thlarau Thianghlim thawi nitin a thar ih pawlkom awknak ringring hi zumtu in kan ṭul, kan dungthla ah Pathian i hmang zo, kan dungkum ah i hmang zo, tuah ṭul nawn lo. Kan dungthla ah Pathian thawn nasa tukin kan pawlkom aw zo, tuah ṭul nawn lo a si lo. Nitin, minute tin, second tin hi Thiang Thlarau thawi rualpi ṭhat awknak, pawlkom awknak nel zet ih pawlkom awk ringring hi kan ṭul. Cucu si Paul in Bawipa Jesuh ih zaangfahnak um nan parah um seh ti lo. Pa Pathian ih duhdawtnak, cumi cu ziang ruangah ti len, a ngaingai cun in zaangfah zo, kan co zo, a duhdawtnak khal a um cia zo. Tui kan ṭulmi cu ziang si ti len, nitin, minute tin, second tin ih Thlarau Thianghlim thawi pawlkom awknak a si. U le nau le nu, Thiang Thlarau hi ziangtluk in na nun in a tep? Ziangtluk in ha nan nel awk? Mi tampi in Thlarau Thianghlim cu hmuh a thei lo pi, ziangtin kan pawlkom thei ding? Lamlam hmuh a theih lo nain mi sinak nei a si. Thu a rel thei, mi a kaihruai thei, mi a zirh thei, mi a be thei, mi a pawlkom thei, ziangahtile mi sinak a nei. Curuangah amah Jesuh lala khal in Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah thutak hmuahhmuah sungah a lo hruai lut ding, a lo zirh ding, ka lo sim ciami pawl khal a thar in a lo theihter ding, hnangamnak a lo pe ding a timi pawl hi Thiang Thlarau cu mi sinak nei si, power hlumpi ti vak zun zo, zam zo zo ih, khawseka zo ih, khi dawika zo ih, ti an zam zuk zo vek men ih rung um le rangluai li hi ti vak men a si lo. Tham a theih lo, hmuh a theih lo nain nangmah le keimah in khansa chiat kan nei, kan riahsia thei, kan lung a awi thei, kan hlawptlo thei vekin Thiang Thlarau hi mi sinak a neih ruangah riah khal a sia thei, lung khal a awl thei, mi khal a pawlkom thei, mi khal a zirh theimi a si. Curuangah mi sinak, pukku sinak neimi a si ruangah pawlkom a theihmi a si. Tuizan ah ka rel uar nasa himi hi, tuihlan ah kum reipi mah tawkah conservative rak ti aw, Pathian thutak a si dan vek ih kai ṭengṭeng ti aw, Trinity khal pom em em ka si. Tu khalah ka pom kel in, asinain tuihlan ah voi tampi ka doctrine kaihmi na lutuk ih uarnak in Pa Pathian lawng biak ding, Thlarau Thianghlim cu biak lo dingah ka rak ruat. U le nau le nu, khati ruatmi zumtu tuizan ah kan um maw? Na ṭhelh nasa, ka ṭhelh nasa. Pa Pathian hi Pa sinak famkim, Pathian sinak famkim a nei. Curuangah biak a tlak, biak a theih. Fapa Jesuh khal Pathian sinak famkim a neih ruangah biak theih, biak tlak a si vekin Thlarau Thianghlim khal a nau cuang lo. Pathian sinak famkim neimi a si ruangah Pa na biak le Fapa na biak vekin biak ding a si. Himi ka nun ih ka vun theih hnu hi, aw, ka Khristian nun keimah hin ka nun ka hlim zia. Aw, Thlarau Thianghlim na lamhruainak ka ṭul. Ka vahnak ah, aw, Thlarau Thianghlim, hi thlemnak ka hmai a ra, ka neh thei lo, nang rung cangvai aw. Thlarau Thianghlim, ka thin tawi dingin thil a rung thleng hi, ka thin a tawi pang le ka lo ti mualpho ding, keimah kha ka mualpho ding, na riah ka lo siater ding, ṭong lo ding ka ṭong lonak dingah i control aw. Thlarau Thianghlim hi kan duh tik caan, ziang tik lai caan khalah biak theih ringring a si. A biak ding khal ih Pathian in fialmi a si. Mi zumtu tampi cun Pa lawng biak, Fapa Jesuh Khrih khal biak phah phah sual lo e, Thiang Thlarau hi cu maw biak lo ding. Cuti na ti le Pathian sinak nei mal cuangah na ret tinak a si. Thlarau Thianghlim in Pathian sinak a nei mal cuang lo. Pa Pathian ih a neih zat, Fapa ih a neih zat, Thiang Thlarau khal in a nei ve ti hi tuizan ah a thar in thei awla, Thiang Thlarau biak hi hreh reng rawh, kalsualnak ah ruat lamlam aw hlah. Na biak lo ruangah khaw na nun a ro. Ngaingai tein tuini tla cu tui caan hi Fapa kan ti tak nain van ah paivawr lamah a to, Stephen in paivawr lamah a dingmi ka hmu a ti. Pa Pathian van ah, Fapa khal, Thlarau Thianghlim Pentecost ni rami kha tuini ah hmuh thei loin kohhran le zumtu hnenah hna ṭuan rerotu a si. Cumi kha si kan hnaṭuannak ding khal ih in bawm, in ṭanpi, cahnak in pe ding ih kan hnen ih um ringring cu Thiang Thlarau si ruangah na bia dah maw? Na biak lo asile na ret nau tuk tinak ho khaw. Thlarau Thianghlim hi bia sin hman, na nun ah thil danglam a thleng tengteng ding. Cumi ka ti ruah, Pa Pathian biak nawn lo ding, Fapa biak nawn lo ding ka ti lo. Kan biak vekin Pa Pathian le Fapa upat ih Pathian sinak zaza nei kan upat vekin Thiang Thlarau khal ih Pathian sinak nei mal cuangah ret hlah. A bang rep thluh Pathian sinak an neih dan. Curuangah biak a tlak ih biak a theih a si. Mi a zirh thei, Thlarau Thianghlim thawi rualpi awknak hi ziangtluk han an nei. Mizan ih ka sermon ka rel zo kha. Woodrow Wilson, Pathian mi, theologian a si, Pathian thuthiam ropi, doctor rori a si, Bible doctor, Bible tlawng ah zirh nasa tukin, rong a rak bawl ve rero. Asinain a nun hi a thup tein ro in a thei aw ringring. Lenglam ah ziang sualnak hman a tuah lo, Pathian thutak doctrine diktak a zirh a sim. Bible tlawng khalah tlawngta pawl in an uar tuk. El awknak a um khalah Theology thei tuk a si tikah a khingpi pawl vaw thla vup vo ih mi el thei a si. Asinain a nun lai muril te ah diriam awk lonak, ziang si maw sambau mi thei khi, nei khin a thei aw ringring. Mi piangthar diktak le si. Ziang sumi ka sambau ding. Thla ka cam, ka nun sunglam diriam cuang lo. Pathian ka thangṭhat, ka khawm. Sunglam ah ronak te um vekin ka thei, tlaksam mi um tein ka thei. Khakha thil dang a si lo. Thlarau Thianghlim lakah pumhlum ih a hlan awk hnu cun a sunglam nun hi lungawinak in a khat a si kha. Curuangah zumtu, Thlarau Thianghlim thawi pawlkom awknak, rualpi ṭhat awknak, ṭuantlangnak, Thiang Thlarau thawi nel awknak cu nan parah thleng seh ti hi Paul in amah rori in a rak teh tikah kannih khal in duhsak tuk ruah hi thu hi a rak simmi a si. Zumtu hrekkhat cu Thlarau Thianghlim tla hi kan hmel theih lo, kan hmel theih dan khi a ziang si maw, kan ṭul caan vek hi in run pawl duak, tawkfang le tlansal, dawi thil ti thei vek hi hu ti run ti duak hi, rawngbawlnak ding ah maw, raldonak ding ah maw, caan ah in run pe duak hi, kir le sal men ding kan ruat. Cuvek men ih phawt puar bang in phaw ding in Thiang Thlarau ra lo. Kan nun pumpi in luah khat ding in a ra si. Pathian sunglawi seh. Thlarau Thianghlim thawn ziangtluk han an pawlkom awk timi parah na Khristian nun, nun diremnak le thlarau lam cahnak thazaang hi um a si. Curuangah thukam hlun hmanah Zakaria in ziang a ti, cahnak si lo, thil ti theinak si lo, ka thlarau sawn in a ti. Thlarau Thianghlim ih pawlkomnak, lamhruainak le zirhtharnak, tongthamnak thar hi kan va ṭul tak em. Hi thu ka siar hin ka thinlung hi i kekkuaiter thluhtu um. Spurgeon in Lectures to My Student timi cabu a nganmi ah a telhmi cu khuahlan ih Pathian mi ropi tak mi thianghlim Thomas Boston timi pa a rak um. Pathian mi tuk nun thianghlim maktara neimi a si. Zan khat cu cupa kha a it ih Pathian mi zet cu a it ah mangdok mangdok lo vekin thil hmuhmi a nei, a mang cu si ko ding. Cucu a va feh ih kotthlerpi ah mipi a tortor ih umnak ah bazar kiangpi ah lun laitak don sangah mi pakhat rak dingin Pathian thu sim ciamam. Thomas Boston cun a vun ngai. Cupa ih thusim cu doctrine a luai lo lawlaw, theology auh lo lawlaw, conservative thutak rori si a phuan ti kha a vun ngai. A va mak ve a, hi vek Pathian thu thei cu ti. Ka va naih, ka va naih a ti. Ka va naih cu ka vun bia ih, nang hi zo so na si? Satan i ti a ti. Satan e? Aw. Satan in na Pathian thu simmi le thutak hlir na sim. Si e, thutak cu ka sim. Ziangah so na sim tiah ka va sut ih a ti Satan in. Aw, thutak phuang khal sehla Thiang Thlarau huham tel lo thutak phuan hi a ngaitu pawl ih thinlung luhlulternak tawkfang ih ṭha bik a si ti ka theih ruangah thutak cu ka phuang nain Thiang Thlarau huham tel lo ih phuan hi mi luhlulternak ṭha bik a si ti ka theih feng ruangah a si. I vun ti cu ka ṭhang duk dih, ka hung ṭhang ve tein ka khur hngal a ti. Ziangahtile Thiang Thlarau huham tel lo ih rongbawl hi a ṭihnun zia hi ka thei. Spurgeon in cupa ih ca nganmi ka vun siar ve tein kei khal ka khur hngal. Thiang Thlarau huham tel lo ih Pathian hnaṭuan hi ṭih a rak nung tuk aw ti hi ka vun hmuh feng tikah ka khur hngal a ti. Ka rel sal ding. Thutak phuang khal sehla, Thiang Thlarau huham tel lo ih thutak phuan hi a ngaitu pawl ih thinlung luhlulternak ding ṭha bik a si ti hi ka thei fiang em si lawm, tiah Satan in i ti a ti. Thutak phuan hi a ṭul maw? Ṭul lutuk pakhatnak ah a si nain Thiang Thlarau huham a tel lo le ca cun mi a that, thlarau cun mi a tinung. Ziangtlukin doctrine dik le ṭha phuang khal nungna, a phuangtu ih nun Thiang Thlarau ih kan nunnak a luah thei lo, kan pawlkom aw thei lo, a rualpi ṭha a ṭuanpi kan si lo ahcun mi nunnak ah umzia a nei cuang lo. Cunah si cawn awk a theih lo. Sermon cawn awk a theih. Tahṭhimnak lakmi cawn awk a theih, saṭal a phunphun cawn awk a theih nain, sunglam ih thlarau thil ti theinak cu a cawn ih cawn awk men a ngah lomi thil a si. Jerusalem biakinn hi, khai lai ah Solomon biakinn hi, leitlun ah biaknak dang thuanthu kan zoh le Babylon khal in biaknak innpi maktara temple an rak nei ve, Egypt pawl khal in an nei, leilung tlun ah hnam dang khal in an nei. Solomon temple lawng hi a um ah ruat hlah. Ropi tuktuk temple an rak nei. Asinain ziangso a danglam hleicenak Solomon ih temple? a mawinak an cei dan kha si lo. Solomon temple ah cun ziang so a danglam ti len temple dang um lo, Pathian nung a ceng pante. A pungsan vek cia ih sak kha cawn a theih. A rong an hnih dan pawl khal cawn thluh a theih nain cawn a theih lomi cu Pathian ih umpinak kha si. Thil dang hmuahhmuah thlacam dan khal cawn awk a theih, hlasak dan saṭal khal, sermon dan saṭal khal cawn awk a theih nain Thlarau Thianghlim huham ih thomnak hi cu cawn awk theih lomi a si. Cucu Thiang Thlarau thawi pawlkom awknak lawnglawng ihsin a ra theimi a si. Degree sang e, Bible tlawng kai e, kai lo e ti lo. Thiang Thlarau cu amah pawlkom tam pohpoh hnenah a thil ti theinak hi a phuang suak a si. Pathian sunglawi seh. Curuangah hokhaw Bible degree tlawng kai ṭul lo ka ti lo. Bible degree sang tak tak nei hrekkhat ai in tlawng kai lo pitar te, mi piangthar Pathian pawlkom net no ringring pawl hi an kiang ih um hin theology rel ding an nei lo nain practical hi an nun ah hmuh ding a um tlat. Cucun mi a neh hokhaw. Bible degree kawng riairiai nei khawsia ih ṭih tham lo an tam em mai. Culai ah pitar te khawsia ih ṭih thlauhthlauh mi an tam ziangah degree an nei lo nain Pathian huham, Thiang Thlarau huham an mai nun ah um famte. Ka theihmi pakhat ka lo ruah ding, a khua rel cun a ṭha lo ih khawsia kaihmi a um. Falam peng a si. Kohhran hruaitu hrekkhat pawl le rawngbawltu hrekkhat khal in khai khawsia kaihmi a ti buaimi pa kha thla an cam ih dawi an tum. Ai, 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 nannih vek men ih kawk a hlau. Ka lo ṭhiam ciamam ding a ti. Amah linglet in a hro hai zohman an ti ngam nawn lo. An khua nuhmei thlacam mi tuk, Pathian mi tuk a um. Ti ngaihnak um mual lo, vung ko au an ti. A hung, amah cu elkun deuh nawn te si. Hiti tein a hung. Cuih khawsia cun, "Ai, nang nuhmei pitar men, i ra pan ve maw si?" tiin a vun hro cu a elte hitin a hun dok ta phot ih, tin a hung ding ih, "Si e, kei cu nuhmei men, pitar te men, zianghman lo men ka si nain, ka sung ih ummi Jesuh Khrih hmin hokhaw ka rat, suak aw," a ti. Tlan vurvo suak hngal. Ziangah so danglamnak, degree a nei lo nain Thiang Thlarau thawn an rualpi ṭha aw pante, an pawlkom a tam tikah Thiang Thlarau huham in a khat pante. Kan ram Khristian in hi kan ṭul si lo sawm. Rawngbawltu khal in hi si kan ṭul. Curuangah ka rel tlang lawlaw ding. Thungai hokhaw. Mi tampi in pastor kum 7 ka rak ṭuan lai ah in ti ṭheu, Sia Ceu te cu rawngbawltu sawm khi a duh tui lutuk in ti tui e. Paisa tampi, dik cu tampi cem in kan tuah si. Pathian in ngaidam seh zo ka tinak tel lo. A hmin rawngbawltu ti men sawm pohpoh ka duh lamlam lo. Fundamental doctrine a nei ti men kha ka duh lo. Pathian Thlarau in tu laifang a thuam maw, a hmang maw timi hi kei ka zoh. Khua pakhat tla cu maw, ai, ka rel le ṭha lo. Kanmai gospel kohhran an si leh hngal ai. Crusade in sawm. Sayapa, singkar ding cu nangman ṭha na ti mi mi hun sawm cio, nangmah kan lo ring in ti kha cu ka lungawi zet. Sinain an run ti bet mi an nei. Ziang ha ka ti phone in. Kum upa si lo ding. Cule pahnihnak ah mipa si lo ding. Fala si ding ih hmel ṭha deuh, kum no deuh a si ding in ti. Ka thin a heng lutuk ih nan rimnam ka sawm lo nasa ding ka ti. Ka hung, Sayapa nangmah lawng maw in ti. Aw. Singkar te in ti, ai, a remcang ka hmu lo ka ti, ka ṭong duh lo. Cule zan neta bik ah ka rel. Nu pawl, tuiṭum ah singkar ka run sawm lonak hi nan pa le pawl in cutin in run ti ruangah ka ti. Khawm tiak cu nan thin heng, kan pa le pawl zekzek hi nan mai ruangah singkar kan neih lo phah an ti. Khakha capo a bang nain thungai a si. An singkar sawm duh dan rengreng kha vun ruat hnik uhla, a tisa tuk. A singkar ka mawhthluk a si lo, anmah sawmtu lam ih lungput kha. Kum upa si lo ding, mipa si lo ding, nunau tengteng si ding, kum note fala, cule hmel ṭha si ding. Ai! Anmah sawmtu le hmel peng parai hlir. Kan ram in hihi a hmuh thiam a va ṭul em. Thlarau Thianghlim pawlkomnak, unau Thiang Thlarau thaw in nikhat ah voi ziah nan pawlkom aw. Pathian mi hrekkhat hi kei Pathian mi pawl ih kiang ih um hi nuam ka ti tuk. Thlarau lam ih kan pa le pawl kiang ih um hi nuam ka ti tuk. Ka um tinte hin Pathian thuthar sar lo ti hi ka nei dah lo. Rengkun ka feh len, ton remcang um cun Abraham Ngun Mang, Sia Ngun Mang tong lo ih um ka duh lo. Kan ton awk tinten minit malte teisa kan ei tlang khalen, saupi kan um tlang lo khalen, ka nun hi i thamtu ding ṭongfang hi a nun ihsin ka sar suak ringring. Man hla tuk. U le nau leinu, Thlarau Thianghlim thawi pawlkom aw mi zumtu, Thlarau Thianghlim thawi pawlkom aw tam mi kohhran hruaitu hi va poimawh em. Mizan ah ka rel zo, tuizan ah crusade ka tuah, camping ka tuah ih, ka crusade camping nak le ka sermon nak ah Pathian Thlarau cangvaih ka duh ahcun, tui pulpit ka kai zawng duak ih Thiang Thlarau vunpi le duak men a ngah lo. Khi tawk ihsin amah thawi kan rak pawlkom awk cia ṭul. Cu lawnglawng ah a si ropi tak ih, hmual nei tak ih a phuan suak ding. Zumtu tampi cu pulpit kai zawng ah sun ih hlawh duhdui ṭong, duhdui nung ṭong kha thlah dah, zo vek ka va pawl ti kha ruat lo, zan sermon hlan ih, vun sermon zawh Thiang Thlarau rung cangvai aw la maw ti. Cu vek men ih Thiang Thlarau ti kual ngah sehla maw? A ngah lo. Voikhat cu Sword of the Lord rak dintu Jonah Rice in hitin a sim. Amah hi Pathian mi tuk, American evangelist ih Pathian mi hman ropi a si. Cabu khal tam tuk nganmi pa a si. Sword of the Lord magazine tla siar nan um ṭheu ding khami rak dintu pa kha si. Ani hi America an mi si nain khua hlan deuh an si ruangah fapa a nei lo, fanu tampi a nei ih panga maw paruk a nei kha. Cule pasal an nei cio ih tu le thawn an um. Voikhat cu a ti, kan inn ah ka tu le pawl an tongkhawm aw ih an ra leng. An ra leng ih nauhak tete khin si. Duhnung tete. Cunah cun ka study room ah an rung ih ka inn an ra thlen khan sangka an run king ih ka vun ong cu, "Hai," in run ti a ti, kei khal, "Hai," ka ti. Ka zungte ah cun an rung lut, ka tu le pawl cu. Ka Bible siar lai le ka thlacam lai si, ka study lai si fawn ih in hnaihnok pang ding tiah cabuai par ih muṭhai ka retmi te kha ka zem fingfing ding kha, "I suahsan hriau maw, ka ra suak leh ding, ka thlacam, ka Bible siar a laklawh deuh lai," tiah ka ti. An suak mai, ka tute pakhat cu a fim tuk. A duh lo, muṭhai ka pe rero, "Pupu, ka tlan lo ding," i ti a ti. "Kha muṭhai la awla midang tla an suak hi va suak dawk aw," ka ti. "Ka duh lo, kei muṭhai duh ah ka ra lo. Pupu ka lo ngai tuk ih curuangah a si ka rat," i vun ti cu ka um thei lo ih ka vun pom ih kan pu vahte in nazi khuai rori tohkham parah kan pom aw ti. "Na muṭhai pekmi duh men in ka ra lo, nangmah ka lo ngai tuk ruangah a si ka rat," i vun ti hi. Cuvete in kan pom awk lai ka thinlung ih duk ti rungmi cu Pathian aw tluk in ka ruat a ti. A thluasuah duh le bom duh men ih Pathian pan lo ih amah rori ngai duahdo ih Pathian ka vun pan caan ah hin Bawipa hi ziang tluk in ha rak lungawi ti hi Pathian i zirh ngah si a ti. Khristian tampi cu ṭulmi kan neih lawng ih thlacam duak, poimawhmi kan neih, kan duh vek ih thil a um lo vete lawng ih Pathian pan duak. Cuvek men kha Pathian pawlkom a si lo. Amah ngai duahdo hin na thlacam ah teh, "Bawipa, ka lo ngai tuk aw," tihin voikhat tal na ṭap dah maw? Pathian, ka nun hin ṭhal caan sakhi ngai vekin, sakhi in sih ti a ngai vekin, "Bawipa, ka lo ngai duahdo ho kha, Bawipa, ka nun in a lo ngai tuk," ti hi voikhat tal na tep dah maw? Cumi na teh lawnglawng ho kha Pathian thawtnak taktak na teh ding. Cui sungin a luh cun Pathian pawlnak maktara na vun dong ding ih, leidan ih na ṭulmi thil hman dil man loin na ngaizia, na duhzia Bawipa na sim ih, na pawlkom tikah na nun a kekkuai ih, taksa dan na ṭulmi thla na cam man lo nain na ṭul le ka ṭul ai tam kha Bawipa in in pe sawn a si. Cucu si kan dil lo malsawm khal in pe, tiah hlaphuahtu in a rak ti. Tu cu ziang kan dil lo malsawm khal in pe an ti lai, kannih kan dil zat hman kan ngah thei lo tiah kan cang cu. Pek ngaihnak kan um lo pi. Pathian hi na ngai dah maw? Amah rori na ngai maw? Saam 42 khi tuihlan ah cun mitlusia pawl ih au hlah ka rak nei. A rak si lo, thlarau mi pawl ih au aw sawn a si. Ṭhal caan ih sakhi in sih ti a ngai duahdo vekin duahdo a vung tel bet. Maw Bawipa, ka nun in a lo ngai duahdo. Pathian a va lungawi zik em. Na thluasuah ka hal tuk e. Cumi i tuahsak aw. Khami i pe aw ti men in a si lo. Nangmah rori hi ka lo ngai a si a vun ti hi Pathian hi ziangtluk in ha lungawi ding. Thuṭhimnak ah, tahṭhimnak men in na falanu na tlangval thawn kum 3 nan hmuh aw lo. Kawlram ah na va tlung. Laksawngte na vun sum ih, nazi te maw, phone te maw, hi, nan tong aw ih, hite hi ka lo sum ti, ka lungawi tuk. A vun ret. Ai, a zoh tla zoh lawi kha ti men na lu si lo. Ka duh tuk, ka lungawi tuk nain, hi i pekmi ka lungawi nain, himi i pekmi ai nangmah rori ka lo ngai tuk in vun ti sehla, zoso lungawi lo um ke, kan duhdawtmi in na thil pekmi hi ka duh lo si lo, leh hnu le inn ka thlen le ka zoh leh ding. Tu cun nangmah thawi ṭong rori ka duh, thurel tlang rori ka duh hrih, ka lo ngai tuk. Na thilri i honmi ka lungawi nain, cu ai in nangmah ka lo biak ngah hi ka lo ngai tuk ih ka diriam sawn. Tiin kan duhdawtmi in in vun ti sehla, zoso lungkim lo, cinat lo um ding. Kan paisa paimi hman phorh bek in kan pe lai kei cu. Cuvek hau khaw. Ngaingai te ti ahcun kan dam lo caan ih damtertu ding ih Pathian pan sawh hi cu e, biakinn thleng dah lo khal in an thiam. Kan duhmi, kan beiseimi thil pakhatkhat a um tikah in ti hlawhtlinsak ding ih Pathian va pan men hi cu zo vek khal ih ti theihmi a si. Asinain Pathian mi pawl cun a pekmi thil ai in amah rori khi an ngai. Cutikah amah rori ngai Bawipa an pan ih an pawlkom tikah leitlun ih an duhmi hman rel man loin minute 5 te hmang thla ka cam an vun ti lai ah, amen an hun ti cun, nazi 1 lai rak kim man. An nun hi lungawinak le nomnak in a khat. An duhmi, an ṭulmi hman dil man lo khal hai sehla, Bawipa in dil ṭul loin a pe sawn ziangah amah taktak an ngai ruangah. Cumi hi na nun in na tep hrih maw? Cumi na tep lawnglawng khaw Khristian nun ih a thawt zia na teh ngah ding. Cu lo cu tu cu ziang Pu Hlawn Nei sawn dan ah Pathian a ter in si kan ter. Peknak hmanah ka vun pe kei, i pe hnai kei maw, ka pek zat ai tam te ka ngah kei maw tiin a ter ter cian cun a ko kan ngah thei lo. Pu Sawn an ti si lawm, anih kha peknak lam ih Pathian ih khavek lam sim ding ih talent a rak pek deuhmi si, khua pakhat a va tlawng an ti. Na rel vekin kan pe ih kan ngah cuang lo ve, sayapa an ti. Nan cim maw, nan cim maw? Pathian nan va ternak, savom hman in ter a hua ngaingai si maw? Dur dawn zia sa nan ternak a ti an ti. Pathian hi ter hlah uh si. Luhcil uh si. Thlarau Thianghlim pawlkomnak hi kan va ṭul tak em. Ziangah maw, minute tin, second tin piangthar kan si cing hin, Thiang Thlarau in pawlkom lo le kan ṭong kan uluk lo mai. Ṭong borhhlawh, ṭong ṭha lo, zum lotu pawl ih kai suak ding awm fang kha kan kai na suak mai. Zum lotu pawl ih lungput ding vek, lungput siava khal kan sungah lut mai. Zum lotu pawl ih tuah thammi le daimi, dai mai khal poi ti lonak kan nei zuak zo mai ṭheu. Ziangah Thiang Thlarau thawi pawlkom awknak kan tlaksam cun, Thiang Thlarau thawi pawlkom awknak sung zumtu a luh deuh deuh a si le, Thlarau lamah a nun hi a hninghno deuh cucun Bawipa ih duh zawng le duh lo zawng khal ṭuat cop si loin, pakhat pa thlacam ih Bawipa, na duh zawng i si maw? Bible zoh lawn ka kau kei, ka sawh ngahnak kha na duhmi siseh ti. A vun zoh cu cun Judah Iskariot cu fei awk that aw. Hi cu si thei lo. Tu cu Bawipa siseh maw? A voi hnihnak rori cu a vun ti sal tikah ziang a ti lala, hmaisa Judah Iskariot cu a fei awk that aw. Samari mi ṭha thu ih Jesuh ih ṭong netabik thuanthu zirh, damiah a tong ih ti vek a vun zirh, Levi in a kian ih, puithiam pawl an kian ih, Samari mi ṭha cun a tuamhlawm ih, a netabik ah ziang a ti, nang khal feh awla cuvekin va ti aw ti kha tawh. A hmaisa le Judah Iskariot feh awk that aw, nang khal feh awla, ngaihnak um lo ti. A voi thumnak cu Bawipa, si rori seh na duh na aw, tiin ka ruat ding ti a vun tawk cu. Jesuh ih Judah Iskariot hnen na tuah dingmi kha tuah lo li mai aw ti kha. Cucun ziang a ti, Bible khal ka siar nawn lo ding a ti. U le nau le nu, cuti vek men in Pathian a duhnak theiter in tum lo. Thlarau Thianghlim thawi caan reipi kan pawlkom awk ih rualpi ṭha kan si len. Aw, hi cu Bawipa ih duhmi a si. Hi cu duh lomi ti kha nunah thleidan thiamnak, amah Thiang Thlarau fimnak in mi a tuahsak mai, awng bali pauh ih pauh a si lo Pathian duhnak hi. Thlarau Thianghlim pawlkomnak, Luk bung 11 cang 13, 14, hi Bible cang hi voi tampi i rak tibuaitu a si. Nannih thil tisualtu hman in nan fale thil ṭha peknak cang nan thiam ahcun, a diltu pawl hnenah cun Thlarau Thianghlim cu a va pe nasa zik em timi Jesuh ih ṭongkam kha mi tampi in an lak sual ih Thiang Thlarau hi a dil ih dil ih maw Thlarau rung awla i cencil aw ti dingah an ruat. Cuvekin an feh peng. Curuangah tuini tiang nazi zan lam 3 ah Thlarau rung thleng ding tivek tla nan rak bawh. Khami dingah Jesuh in a relmi a si lo. Hrekkhat in cumi an duh lo ruangah an elnak ah ziang an ti? Khakha cu Pentecost ni hlan ih Jesuh ih ṭong a si. Curuangah Pentecost ni hnuah cun khavek a si nawn lo. A takin a thleng zo. Curuangah khai Baibal cang ih simmi kha cu a si nawn lo, tiah an ti. Asinain mangbangza a simi cu Luke in Pentecost ni hnuah a si a ngan. Khai thu kha. Cu hmanah dil a timi kha a liam zomi si lo. Present tense si a hman. Cu si ahcun tuihsun ni ih dil. Asile diltu hnenah Thlarau Thianghlim a pe ding ti cu, Thlarau Thianghlim cu kan pianthar ve tein kan neih zo si, ziah so dil ṭul nawn? Kan buai men ding, kei tla kum saupi ka rak buai, ka rak songter. Asinain Pathian mi ropi John Van Gelderen, Doctor John Van Gelderen ih cabu nganmi te ka siar ngah in ka vun tabaw pauh puppi a nomzia, manhlatzia. Hitawk hi a diltu hnenah Thlarau a pe ding a timi hi cencilh ding ih Thlarau Thianghlim dil thu a rel lo a ti. A Greek Bible ah zoh awla a ti. Thlarau Thianghlim timi hlanah definite article the timi kha Mirang ah cun a um tho nain Greek Bible ah nan hmu lo ding. Curuangah definite article a hmai a um a si len amah Thlarau Thianghlim rori a rel duhnak si. Cumi um lo ih a ngan Thlarau Thianghlim a ti a si len, article um lo ih Thlarau Thianghlim a ti a si len, a Thlarau Thianghlim rori himself, the Holy Spirit himself kha si loin, Thlarau Thianghlim amah rori dil thu si loin, a huham, a pawlkomnak thar, a lamhruainak thar a rel duhmi a si a ti. Cu si ahcun buai ding um nawn lo. Nitin Thlarau Thianghlim na lamhruainak thar ka ṭul, na zirhnak thar ka ṭul, na pawlkomnak thar ka ṭul, na thil ti theinak thar ka ṭul ti hi a si ringring lo sawm, ṭul lo ti kan nei a sawm, cumi cu nei lamlam hlah. Khami kha si a rel duhmi. Curuangah Pathian ni khat ih minit 5 hman pawlkom dah lo hrangah ziangtilam in Thlarau huham nei a theih lo si cu. Thlarau Thianghlim thaw in ziangti kha nan pawlkom aw? Na ihphah in teh na nun hin a pawlkom ṭheu maw? Khawvel thil ta rori han a pawlkom ṭheu. Zumtu tampi cu khawvel thil ta rori Thiang Thlarau in pawlkom in duh lai ah thuṭhimnak men ah tu lai tla cu phone san a si. Zoh cio khal rualpi thawi biak awk lai khal ih thu makmai lo si lo, thungai thu an lo ruah lai ah. Tin hi kawla mipa ngai cun an lo bia paih nawn lo ding. Cuvekin Thlarau Thianghlim in pawlkom in duh lai ah zumtu tampi cun caan kan pe duh lo. Kanmai tisa duhnak lawnglawng ah caan kan hman tikah Thiang Thlarau in pawlkomnak caan in nei lo. Curuang ho khaw zu na in lo nain, lenglam ah sual na tuah lo nain, na nun ka nun a ro em em ṭheunak hi Thiang Thlarau ih pawlkom ding ih caan kan pek siang lo ruangah a si. Tuizan ihsin pe thlang aw. Maw Thiang Thlarau, Trinity Pathian ah ka lo ret cing nain, niam deuh, nang lo biak ding le lo pawlkom ding ah hin ka rak neih lo hrimhrim hi i ngaidam aw. Pathian na sinak ka thei fiang, tuizan ah cun ka nun lamhruaitu ding hin nangmah lawng na si. Ka Khristian nun ah ka cak lo tuk, ka tisa duhnak khal keimah te neh ka tum ih neh ih hnekin i phet thlu ringring. Asinain tu cun nangmah ih cahnak ka lo rinsan. Ka nun ah hin na nehnak phuang suak aw ti hin tuizan ihsin Thiang Thlarau pawlkom na thok thlang lo ding sawm. Thok aw, Thlarau Thianghlim thawi nan pawlkom awk zat in Pathian thawtnak na tep ding, na nun ah Pathian thil ti hna danglam tak ih na sunglam ih Pathian kaihhruainak hi na tep tengteng ding. Curuangah Paul in cumi a rak hmuh ruangah Thlarau Thianghlim pawlkomnak cu nan zate hnenah thleng seh. Thiang Thlarau pawlkomnak hi kan va ṭul em, kan zate hrangah Pathian a thu thluasuahnak in peksak seh. Amen. Hla number 20, Khulfung lo tein, duhdawttu kan cung Pathian hnenin. phurmi le rethei zonzai pawl. Ka hnenah ra uh tiin in sawm. Hruttu rak pan aw, na tlai hlan. Lei khal a ṭul lo nun lungawinak. Hruttu ih hnem pantu hmuah in an nei. Nun hahdam tein hruttu thangṭhat in. Zai hla mawi an sa phurrit lungawi. Nun tihal um lo hruttu ih hnenah. Nunnak tivapi tlaitluan luangmi. Neitu ittu cu hnuk ciam in an leng. Hallelujah, ti zai hla an sa. Bawipa Jesuh ih zaangfahnak, Pa Pathian ih cem thei lo duhdawtnak le Thlarau Thianghlim pawlkomnak, zirhnak, lamhruainak duh um zet cu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin seh. Kan lungawi, nan zaten mangṭha uh, Pathian lo thluasuah seh. Thaisun le kan tong aw leh ding.